Rebus sama itu ikan goreng, ikan gorengnya 5 ya, dibungkus. Cepat ya, Mbak. Habis ngamen badut ya, Dek? Aman nih sini nih. Hei, wah, udah rame nih. Bobi, pokoknya kamu teh besok kudu diarak juga sama Marawis. Kayak mereka, jangan mau kalah tuh. Mami teh kumaha ya? Bobi kan belum dapat kerjaan, Mi, mau diarak gimana sih Mami teh? Iya makanya, cari kerja. Aduh, jadi apa kek? Kerja apa? Babysitter? Ih, gimana sih yang nyari kerja aja? Mami, nanti kalau Bang Bobi kerja, siapa yang nganterin Uli syuting? Siapa yang bawa-bawain barang-barang Uli syuting? Iya, Mami. Kasihan si Uli menantu kita. Dia kan artis. Dia perlu asisten. Betul. Ih, Uli, kamu teh denger ya. Si Bobi teh suami kamu. Suami, suami. Bukan asisten. Udah. Nanti kalau Uli syuting, biar Papi jadi asisten. Hah? Papi? Sita. Gimana? Laki lo udah dapet kerjaan belum? Belumnya. Aduh, gimana sih tuh anak? Pan gue udah kasih waktu 1 minggu. Bilang sama dia ya, kalau kagak dapet kerjaan juga, lu berdua kagak boleh lagi tinggal di sini. Udah sono, goreng tuh telur. Sekarangnya? Ntar lebaran haji. Masih lama dong, Nya. Ih! Buruan goreng tuh telur. Nya kerjaannya ngomel mulu. Bang Riki yang nggak kerja, ayang diomelin. Pinter ya kamu, Sinta, goreng telurnya. Ya iyalah, Be, namanya juga perempuan. Aduh, amin, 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 amin. Sinta, yang kamu goreng itu bukan telurnya, tapi kulit telurnya. Hah? Salah ya, Be. Ya udah, sekarang kamu panggil suami kamu, ada kerjaan buat dia. Yang bener, Be? Bener. Asik. Tapi kamu buatkan kopi dulu buat Babe, ya? Oke, Be. Ah. Ah, iya, iya. Terima kasih, ya. Be, Bang Riki udah siap. Rapi banget, pakai dasi segala. Pan Babe mau kasih kerjaan buat Bang Riki. Maaf nih, Be. Kalau boleh tahu, Aye wawancara dulu apa langsung kerja nih? Nih, soalnya udah disiapin sama Aye nih, ijazah SD sampai SMP. Ngapain pakai wawancara? Langsung kerja. Be, mohon maaf lagi nih. Kalau Aye boleh tahu, gaji Aye sebulan berapa? Biar bisa hitung-hitung buat tabungan. Ya tergantung. Yang jelas dapat sarapan pagi, makan siang, dan makan malam. Plus fasilitas tempat tinggal. Wah, say, Babe lu cihu emang. Be, mohon maaf lagi nih. Kalau Aye boleh tahu, Aye kerjanya apaan ya? Mandiin si Bejo, perkututnya Babe. Nih, Bejo waktunya mandi. Ayo, nih cepet, cepet. Gimana sih? Udah rapi-rapi nih, kira sih. Bobby gimana sih? Katanya mau kasih kerjaan, tapi ngerjain. Pokoknya mulai sekarang, Sinta kagak mau buatin Babe kopi lagi. Ih, Babe juga amit-amit. Gak bakalan minum kopi buatan kamu. Gak lagi-lagi. Lihat nih, lidah Babe masih keriting. Oh, kopi campur garam. Sepandai-pandai tupai melompat, ntar jatuh juga. Sepandai-pandainya kita nyimpen kotoran nih, ntar keciuman juga. Jenny apaan sih, masa di warung ngomongin kotoran, kagak pantes ah, jorok. Bang kan ibarat kate. Nantaran kalau ujung-ujungan Babe sama orang rumah tahu kerjaan abang kayak gini, gimana? Nah, makanya ente harus dengerin aneh nih. Kalau kerja itu yang penting, ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ada apa ya? Gulai parenya 2 bungkus, sama tuh ikan goreng, ikan gorengnya 5, ya, dibungkus. Seperti ya, Mbak? Habis ngamen badut ya, Dek? Nggak apa-apa. Nggak usah malu. Yang penting pekerjaannya halal, ya? Mbak, udah. Berapa, Mbak? Ya, hari. Hampir aja ketahuan sama Babe. Dek, biasanya ngamen badut bawa monyet. Monyetnya mana? Enak masakannya, Bang. Beli di mana? Beli di warung depan tuh. Ngapain lu? Mau makan ya? Kagak. Kagak bisa. Lu kagak boleh makan di sini sebelum lu dapat kerjaan. Biar mikir. Udah Bang, kita berdua aja ya. Dulu. Lu juga kagak boleh makan di sini. Ini semua makanan babe lo yang beli. Iya. Tadi kamu kan goreng kulit telur. Sekarang kamu makan kulit telur itu. Lu sana pergi. Pergi. Dulu. Kalau lo mau, berdiri no, depan pintu kamar. Kali aja di sisanya. Kalau ada sisanya kita boleh makan ya? Sisanya lo bawa keluar, kasih sama kucing. Udah Bang, sabar. Kita berdoa aja. Berdoa supaya sisanya buat kita. Supaya kucingnya nggak datang. Assalamualaikum. Mantu yang satu ini boleh makan, ya kan? Boleh, boleh banget kalau dia mah ya. Soalnya dia udah kerja, no lihat, kerja kantoran lagi. Tuh lihat dasinya no. Abang ah. Makan, yuk. Dulu. Kenapa tuh? Muka lo pada cemong begitu? Iya, seperti pengamen badut yang ada di warung depan. Ya, Be, kita ganti baju dulu ya. Pak, mau ngantar kerja juga? Ah, enggak. Kita mah cuma mau nganterin si Bobby ngelamar kerja aja. Coba bayangin, mau ngelamar kerja aja teh kayak begini. Gimana kalau udah kerja, ya Bob? Ya pasti atuh. Namanya juga anaknya Mami Firda. Eta ya Mami Firda, anak papi juga. Papi dong. Nah, istri siapa dulu? Istri yang kulit teh. Eta.